Alhamdulillahillazi bini'matihi tatimmu shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin. Yang dihormati lagi dikasihi saudara muslim, tuan imam, saudara yang menganjurkan pengajian kita pada malam yang berbahagia ini, adik-adik jawatan kuasa, seterusnya muslimin, musliman, hadirin, hadirat, tuan-tuan dan puan-puan, jemaah, anak-anak yang dikasihi sekalian. Syukur alhamdulillah kita masih lagi berada di permukaan bumi Allah. Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa mendapat keampunan, rahmat, kasih sayang dan redha Allah. Bukan sahaja di dunia, bahkan ketika berada di hari akhirat. Permulaan hari akhirat adalah alam barzakh ataupun alam kubur. Tuan-tuan, ibu-ibu yang dikasihi sekalian, kita masih lagi membicarakan kitab Riyadhus Shalihin. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Barangkali kita sedia maaf. Kemudian syarah kepada kitab Riyadhus Shalihin adalah Dalilul Falihin. Ya, Dalilul Falihin, kitab ini kitab berbahasa yang disusun oleh yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Syekh Muhammad Ahlan. Ya, kitab disyarahkan oleh Syekh Muhammad Ahlan, diambil daripada hadis Riyadhus Shalihin. Baik, kita baca bab yang berkaitan dengan bulan Zulhijjah. Hari ini kita berada pada bulan Zulhijjah tanggal 3. Supaya kita dapat memahami apakah di antara amalan yang perlu kita lakukan ketika kita berada dalam bulan Zulhijjah. Baik, sebelum daripada itu perlu dipahami, perlu diketahui bulan Zulhijjah adalah bulan yang ke-12 mengikut kalender Hijriah. Ya, bulan yang ke-12 mengikut susunan kalender Hijriah. Dinamakan Zulhijjah. Kalau kita terjemahkan ke dalam bahasa Melayu, ada dua perkataan yang disekaligus bermaksud mempunyai. Ya, kalau kita sebut namanya imam yang mempunyai. Apa yang dipunyai wallahu a'lam, kena tanya tadi. Zulhijjah mempunyai haji. Maksudnya bulan tersebut adalah bulan kita menganjurkan ibadah haji. Nah, bermaksud selain daripada bulan Zulhijjah, kita tidak dibenarkan mengerjakan haji. Contoh yang seumpama dengan haji adalah umrah. Perbezaan di antara haji dan umrah boleh dilakukan pada bila-bila masa, pada apapun bulan dia berada padanya. Muharram, Safar, Rabiul Awal. Hatta dalam bulan Zulhijjah juga dia boleh mengerjakan umrah sekiranya dia menghadapi. Nah, sebaliknya haji tidak demikian, hanya bulan tertentu. Sebab itu Zulhijjah bulan yang mempunyai haji, artinya seseorang yang nak mengerjakan haji hendaklah ianya melakukan dalam bulan tersebut. Tetapi dari sudut niat, kan bila kita membahas tentang haji ini, dia ada dua miqat. Ada dua miqat. Pertama namanya miqat zamani. Apa maksud miqat zamani? Zaman, masa. Yang kedua namanya miqat makani, tempat. Apa maksud miqat? Tempat yang perlu kamu berniat atau masa yang perlu kamu berniat. Miqat ya diambil daripada perkataan maqam. Maqam, tempat kamu berdiri. Bila disebut tempat kamu berdiri itu tempat kamu nak melakukan sesuatu ibadah.
kita nak mengerjakan haji ini boleh kita berniat sebelum daripada bulan haji, tetapi pelaksananya hanya dilakukan pada bulan Zulhijjah. Tapi niatnya boleh 2 bulan sebelum daripada Zulhijjah, bermula daripada tanggal 1 Syawal. 1 Syawal sampai 30 tempoh berniat, sambung lagi 1 Zulkaidah, selesai 30 Zulhijjah, dan 10 hari yang pertama dalam bulan Zulhijjah. Artinya tempoh kamu boleh berniat untuk mengerjakan haji bermula daripada bulan Syawal, berakhir sebelum terbenam matahari pada tanggal 10 Zulhijjah. Zaman ini masa, walaupun pelaksanaannya, kepraktikan mengerjakan haji hanya boleh dilakukan dalam bentuk bulan Zulhijjah. Coba niat boleh di awal, boleh paham. Tetapi sebelum daripada tanggal 1 Syawal, kalau kamu berniat nak mengerjakan haji, hukumnya tidak sah dan tak menjadi, sebab dia bukan bulan haji untuk melakukan niat. Contoh kita niat ketika 1 Ramadan atau 30 Ramadan saja aku mengerjakan haji pada tahun ini, kerana Allah Ta'ala adalah 1, 2, 3 Ramadan sampai 30 tak berlaku haji. Nah sebaliknya, kalau dia berniat awal, tapi kalau kita belajar, bukan kita niatkan kita nak mengerjakan, boleh tak pada tanggal 1 Syawal, boleh 1 Syawal tidak berniat. Tapi kena awas, hati-hati, sebab bila kita nak berniat, maka pantang larang yang 13 perkara berlaku. Bila kita berniat, pantang larang yang 13 perkara telah berlaku. Artinya kalau dia berniat, melainkan dia belajar macam mana ya niat haji tamattu, haji qiran, haji ifrad, dia belajar dalam bulan Syawal, dalam bulan Zulkaidah, bulan Zulhijjah. Dia belajar, walaupun disebut perkataan itu macam dia nak mengerjakan haji, kalau belajar tak mengerti. Ya, baik. Yang kedua namanya miqat makani, tempat yang perlu kamu berniat. Ada beberapa tempat yang Nabi jelaskan. Kalau daripada Madinah, miqat makaninya adalah Bi'ru Ali ataupun Zulhulaifah, atau dinamakan juga Masjid Asy-Syajarah. Tapi kadang-kadang bila kita sebutkan jemaah, boleh kamu berniat, oleh kerana kamu datang daripada Madinah, boleh kamu berniat di Masjid Asy-Syajarah. Para jemaah bermakmum, dia jadi kaget. Jadi pahaman baru ni, nak ada Masjid Asy-Syajarah. Kalau kita sebut di Bi'ru Ali, betul-betul Bi'ru Ali, atau Zulhulaifah, betul. Dia tak pernah dengar kalimat Masjid Asy-Syajarah. Walhal nafsu syai' dalam bahasa Arab, benda yang sama, cuma sebutan berbeza. Masjid Asy-Syajarah, Bi'ru Ali, Zulhulaifah, semua sama. Tapi barangkali oleh kerana kita ni tidak mempunyai keilmuan, kita kadang-kadang kita dah jadi confused. Kita mungkin bila kita cepat melata, kita mudah menyalahkan waktu. Kita daripada Madinah tak pernah dengar miqat makani dekat Masjid Asy-Syajarah. Asy-Syajarah itu maksudnya masjid. Ada juga di kalangan mutawif kita, dia pun tak perasan, dia pun tak. Bila saya sembang dengan mutawif di sana, saya pernah sembang, kita daripada Madinah nak mengerjakan haji atau nak mengerjakan umrah, maka miqatnya dekat Masjid Asy-Syajarah. Di mana Ustaz Masjid Asy-Syajarah? Setahu saya dalam hadis-hadis sebut Bi'ru Ali, sebut Zulhulaifah. Masya Allah wa tabarakallah. Kalau yang mutawif pun mungkin dia jadi keliru, baru makmum jemaah yang lain lagi keliru. Betul. Walhal tadi saya sebut nafsu syai'. Sama juga, kita cerita sikit bab lain. Katalah ada pengajian tafsir, pengajian Al-Quran. Sila rujuk Al-Quran surah Al-Qital juzuk yang ke-26. Sekali lagi surah Al-Qital, maksud Al-Qital surah peperangan, juzuk yang ke-26 bukan Quran. Jenuh kita mencari 140
14 surah, tak ada surah kita Ustaz. Ustaz yang betul Ustaz, ini mana pula pahaman? Mulalah dia menyangka yang bukan-bukan. Surah Al-Qital adalah surah Muhammad. Surah Muhammad juga Ustaz, ada surah Muhammad justru yang ke-26, tapi Al-Qital mana ditulis walhal nafsu syai'. Apa maksud nafsu syai' dalam bahasa Arab? Benda yang sama, cuma perbezaan dari sudut perkataan. Ya, surah Al-Qital surah peperangan, cuma lebih populer, lebih masyhur ditulis dalam mushaf surah Muhammad. Tapi kalau ada penceramah kemudian kata surah Al-Qital, betul, jangan pula kita salahkan, jauh sekali jangan kita mudah-mudah menyesatkan dia. Baik, kita tinggal bab dulu, nanti kita tak sempat baca. Baik, kita ambil bab yang berkaitan, yang berkenaan bab fadlus shaumi yaumi Arafah. Ini satu bab pasal menceritakan kelebihan fadlu, ya, kelebihan shaumi yaumi Arafah, berpuasa pada hari Arafah. Bila hari Arafah? Tanggal 9 Zulhijjah. Ya, 9 Zulhijjah itu hari Arafah secara ittifaqul ulama, tidak ada khilaf dalam bab ini. Semua para ulama sepakat bila sebutnya hari Arafah 9 Zulhijjah. Tak ada yang kata 8, tak ada yang kata 10, tak ada. Cuma berbeza dari sudut hari Ashura. Hari Ashura ada dua pandangan di kalangan para ulama. Tetapi yang masyhur, jumhur majoriti ulama berpendapat hari Ashura adalah tanggal 10 Muharram. Tapi ada sebahagian kecil para ulama yang berpandangan hari Ashura adalah 9 Muharram. Siapa yang kata 9 Muharram hari Ashura? Abdullah bin Abbas. Jangan pula kita terpelajar, tak betul Ustaz, Abdullah bin Abbas orang kata 10 Muharram hari Ashura, mana pula 9? Masya Allah, nanti dulu. Sahabat Nabi, bahkan dia sepupu Nabi, dia ranking yang kelima, yang banyak meriwayatkan hadis. Dia bukan sebarangan sahabat. Tak apalah itu pandangan dan pendapat dia, walaupun disanggahi oleh ramai para sahabat yang lain. Di sinilah nak menunjukkan ada ketiganya, walaupun dia title sahabat, mungkin ketersilapan pemahaman dia. Tapi kita jangan lebih-lebih. Jangan pula kita kufurkan dia, kita sesatkan dia. Masya Allah, jangan. Tak apalah itu pandangan Abdullah bin Abbas, disanggahi oleh para ulama. Mereka menyanggahi, bukan mereka mengkufurkan. Itu pandangan pendapat dia. Barangkali mungkin dia tersalah, tersilap memahamkan hari Ashura yang sebenarnya 10 Muharram itu. Kita mesti beradab, berdisiplin, dan jangan mudah-mudah. Ya, persalahan, perbuatan kita, kebiasaan, kebanyakan kita buat-buat begini, tiba-tiba ada orang yang bersalahan, udah, ini mana masalah ni, apa pahaman ni, itu tak apa lagi, sesat. Kalimat sesat, awas, hati-hati. Kan? Sangat berbahaya mengungkapkan kalimat sesat, kufur, kafir, kan, fasik, munafik, saling mereka yang kamu sebut terbukti bukan sekadar kamu dengar orang kepada orang, kamu melihat, kamu mendengar. Itu yang dikatakan ainul yakin, hakul yakin, melihat dengan mata. Kamu menyangkut Quran hadis, melihat uang ini, mendengar. Ainul yakin, hakul yakin. Perkataan kamu ini boleh menjadi kufur, boleh terkeluar pada Islam. Kita tegur dengan cara yang baik. Kamu sekarang kamu cakap, ya, seorang mukmin, seorang mukminah, awas, hati-hati ketika bercakap, tak boleh sembarang. Baik, kita tinggal bab dulu. Kelebihan berpuasa pada hari Arafah, ittifaq tadi 9 Zulhijjah. An Abi Qatadah radhiyallahu an, daripada Abu Qatadah radhiyallahu an, sahabat Nabi, ya, semoga Allah meridhoinya. Qal, kata di Abu Qatadah, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditanya akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an shaumi yaumi Arafah, tentang kelebihan
fadilah ganjaran orang yang berpuasa pada hari Arafah. Abu Qatadah seorang sahabat meriwayatkan, ada sahabat lain bertanya kan Nabi, aku melihat, aku mendengar. Bila ditanyakan Nabi, apa kelebihan fadilah ganjaran orang yang berpuasa pada hari Arafah? Faqal, maka Nabi jawab, aku dengar kata di Abu Qatadah, yukaffiru sanata al-madiyata wal baqiyata. Puasa pada hari tersebut boleh mengkifaratkan, meleburkan, menghapuskan dosa al-madiyata, setahun yang terdahulu yang telah lalu, madiyah, wal baqiyata, setahun yang akan datang. Bermaksud sehari kita berpenat, letih, lapar, dahaga, kelebihan ganjarannya, fadilahnya sangat besar. Setahun, dalam masa setahun 12 bulan, dalam masa 12 bulan ada 365 hari, kalender masih 355 hari setengah kalender Hijriah dalam masa setahun. Hapus dosa. Begitu juga setahun yang ke depan. Masya Allah wa tabarakallah. Tetapi ada kalimat bagi mereka yang mengerjakan haji hujjaj yang berada di Arafah, mengerjakan ibadah haji, maka mereka tidak dituntut untuk berpuasa. Bagaimana kalau mereka berpuasa? Kita baca kitab. Kita lihat bahasan baru ulang. Baik. Yukaffiru as-sanatal madiyah, kita baca yang berkaitan, pasal uraiannya banyak. Jadi kita baca yang berkaitan. Ya, karena masa kita sangat pendek, uraiannya panjang, nanti kita tak sempat untuk sampai kepada matlamat dan sasaran. Yang dimaksudkan yukaffiru as-sanatal madiyah allati akhiraha Zulhijjah, pengakhirannya bulan Zulhijjah, setahun yang telah lalu pengakhirnya Zulhijjah, 12 bulan. Ya, bulan yang pertama Muharram, bulan yang kedua Safar, sampai bulan yang terakhir bulan Zulhijjah, setahun yang telah lalu, bermula daripada Muharram sampai Zulhijjah. Nah, kemudian wal baqiyata al-atiyah, yang akan datang, wa awwaluha al-Muharram. Baqiyah yang baki setahun ini awalnya adalah Muharram sampai ke Zulhijjah. Maksudnya walaupun dia belum menempuh bulan yang pertama, bulan yang kedua, bulan ketiga, tapi dah dijanjikan oleh Nabi. Nah, Nabi menjanjikan sedemikian, Nabi menyebut kelebihan itu bukan ikut akalnya, bukan ikut nafsunya, tapi wahyu daripada sesuatu yang ghaibiyah, kelebihan, fadilah, ganjaran yang begian besar. Nabi menyebut, Nabi bersabda, bukan mengikut kehendaknya, akalnya, dan jauh sekali nafsu, tapi wahyu daripada Allah. Karena hakikatnya Nabi ini adalah utusan Allah. Islam ini bukan agama Nabi, Islam ini agama Allah, agama samawi. Nabi seorang utusan Allah, namanya Rasulullah, menyampaikan apa yang Allah perintah. Ada ketiknya direct, ada ketiknya melalui perantara malaikat Jibril. Maka Rasulullah pun cerita demikian kepada sahabat dan kepada umatnya di kemudian hari. Baik. Al-makna al-muta'arif, makna yang telah kita kenal, yang setahun terdahulu, setahun akan datang, dosa yang diampunkan oleh Allah itu fisana wal mukaffir saghairul dzunubi al-muta'allaqa bihaqqillah. Ya. Itu adalah dosa yang setahun terdahulu akan datang, wal mukaffir saghair al-dzunub, dosa-dosa kecil, saghair, dosa-dosa kecil. Kemudian dosa yang kecil itu al-muta'allaqatu bihaqqillah, yang berkaitan dengan Allah. Kalau dosa yang berkaitan dengan makhluk, dengan manusia, kamu mengumpat, memfitnah, mencerca, mengaitkan kata-kata kasar, atau kamu merompok harta dia, kamu menzalimi dia, maaf, tak terhapus dengan puasa tanggal 9 Zulhijjah. Karena ini berkaitan dengan hak makhluk yang terampun, dosa kecil, dosa yang berkaitan dengan Allah. Apa contoh?
Kenapa amo itu pakai tesela? Penglihatan yang pertama kata dia Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, an-nazratu laka wa nazratu atsaniyata alaika. Penglihatan yang pertama itu bagi kau, maksudnya tak berdosa. Pasal kalimat terlihat. Amin tiup tesela, putih melepak kita lain. Terlihat, ternampak, tak mengapa. Watsaniyatu alaika, tapi dah terlihat. Cepatlah tak. Ini tengok, tak tengok rugi juga. Ada satu Pak Indo sedengar dalam satu ilmu. Rezeki. Kita ada bab agama ni, kita jangan buat lawak. Ada bab agama ni, kita jangan buat lawak. Tak lihat rugi. Bukan kita senang kita nak dapat, tapi bila dapat tak melihat rezeki rugi. Agama bukan bahan lawak. Ya, ada ketiganya Nabi macam lawak, jawapan Nabi macam lawak, tapi hakikatnya realitinya benar. Contohnya seorang syuyukhah, perempuan tua, datang menemui Nabi. Dia tahu Nabi ini Rasul. Orang tanya sesuatu kan Nabi, dan Nabi minta doa kan Nabi, pasal doa Nabi ini mesti mustajab. Lalu apa permintaan dengan Nabi? Ya Rasulullah, doa ini, wahai Rasulullah, doakan saya agar jangan akan masuk syurga. Doakan saya semoga saya masuk syurga. Nabi semua berarti asyuduha tak tadkhulul jannah. Orang tua tak masuk syurga. Nampaknya macam lawak, tapi realiti dan hakikat, orang tua tak masuk syurga. Bila dia dengar Nabi sebut tu, menangis. Pasal dia tahu Nabi as-sidqu wal amanah, mesti cakap Nabi benar dan jujur. Ya Allah, aku minta supaya Nabi doakan aku masuk syurga. Aku tak masuk syurga. Nabi yang sebut mesti benar, pasal Nabi ini jujur. Bila dia menangis depan Nabi, Nabi lagi senyum, tasik. Nabi ketawa, tak ada sampai ke Nabi ketawa perlahan saja. Paling banyak yang Nabi lakukan mubtasim dalam hadis Syama'il Muhammadiyah. Paling banyak Nabi senyum, lampu senyum Nabi. Dan tohak itu ketawa Nabi tidak sampai mengeluarkan astagfirullah. Nabi tak seumpama itu kalau ketawa. Pak Imam, Pak Bilal, dia punya ketawa sampai menepuk-nepuk. Masya Allah. Kalau awam itu kalah sedikit Pak Imam, Pak Bilal, ya Allah Akbar. Kita kena jaga muru'ah. Dalam bahasa Arab sebut muru'ah, itu orang lain sebut marwah. Tapi kalau sebut kawarab, marwah tak warab di senyumnya. Dia kata orang lain lidahnya tiqal, bukan. Yang benar muru'ah. Kita sebut marwah. Kena jaga marwah. Sebutan Melayu Arab muruwah. Macam wasir. Arab sebut bawasir. Wawnya baris atas ada alif bawasir. Kita sebut wasir. Ya, wasir. Yang benar bawasir. Tapi kalau kita sebut kawaran wasir. Dia senyum. Dia kata lidah orang Melayu ni tiqah bukan. Kita sebut mayat. Yang benar mayit, dia ada sambut. Dan mayat ni orang Melayu. Sebut mayat. Hazar mayat. Hazar betul lah. Campuran Melayu plus dengan Arab. Hazar mayat. Lah. Hazar mayit itu. Itu. Mayit. Itu bahasa Arab ada sambut. Okey, tak apalah ya, ini kita belajar sikit-sikit bahasa. Termasuk bila Nabi sebut begitu, Nabi senyum. Dan betul Nabi baca dalam surah Al-Baqarah. Rupanya yang dimasukkan dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ada disebut dalam syurga tak ada orang tua, walaupun dia meninggal waktu
usianya agak lanjut, tua, dia meninggal umur 60-an, 70-an, 80-an atau lebih lagi. Dalam surga tak ada orang tua yang meninggal dari umur 100 tahun dimudahkan oleh Allah semudah, baik lelaki baik perempuan, walaupun dia mati umur 80, 100 tahun. Tetapi Nabi dia tak terhenti di situ, dijelaskan kepada ibu tadi. Barulah ibu tadi mubtasimah, senyum. Karena persoalan agama ini Nabi tidak akan tergantung di situ. Nabi akan menjelaskan sehingga tidak akan timbul keraguan dan kekeliruan di kemudian hari. Yang kumasukkan dalam surga ini tak ada orang tua. Ibu tua meninggal, ibu berada dalam surga, ibu tetap dalam keadaan mundur. Masya Allah. Dan mudah senyum dan ibu tadi. Baik, kita tidak apa-apa. Innama yundabu li ghairil had al-waqif bi Arafah. Diuraikan. Tadi kan saya jawab. Tapi pula ada jawaban yang tuntas. Bagaimana kalau orang itu mengerjakan ibadah haji, dia wukuf di padang Arafah, tapi dia puasa? Ini jawabannya. Innama yundabu, biasanya dihukumkan sunnah li ghairil had al-waqif bi Arafah, selain daripada orang yang mengerjakan haji di Arafah. Maksudnya yang sunnah bahkan hukumnya sunnah muakkadah, sangat ditutup. Pasal kelebihan ganjarnya besar, seperti yang kita baca dalam hadis tadi, bagi mereka yang bukan mengerjakan ibadah haji, hatta dia berada dalam Masjidil Haram, kebetulan dia tak mengerjakan haji. Siapapun mereka yang tidak mengerjakan haji, sunat akan berpuasa, dan siapapun sebaliknya yang mengerjakan haji tidak dituntut untuk berpuasa. Setelah itu dalam hadis ini, bila Nabi jelaskan begini, kemudian Nabi memperjelaskan lagi melalui perbuatan fi'linya supaya tak timbul kekeliruan di kemudian hari. Nanti pasti ada orang kata, kan hadis sebut siapa yang puasa pada hari Arafah kelebihannya bagian-bagian, dan tak pula disebut dia mengerjakan haji ke atas sebaliknya. Ada ketikanya Nabi sebut dengan perkataan, Nabi memperjelaskan dengan perbuatan. Nabi duduk di atas tunggangan unta. Nama unta Nabi ketika Nabi mengerjakan haji, nama untanya Qaswa. Ada nama unta Qaswa. Nabi menuang air pada tanggal 9 Zulhijjah, kemudian Nabi minum. Nabi saja buat begitu. Nabi nak memperlihatkan bagi mereka yang berada di bumi Arafah mengerjakan haji, hukumnya tidak sunnah. Yang tadi disebut dalam hadis tadi, bagi mereka li ghairil had, yang tak mengerjakan haji, bahkan tidak lagi timbul kekeliruan. Paham dah saya, kalau tak mengerjakan haji sunnah, bahkan hukumnya sunnah muakkad. Tapi bagi mereka yang haji, hukumnya tidak sunnah. Mana tahu tak sunnah tu Nabi? Baik. Wa hal samu lahu amma huwa fal afdalu lahu al-fitrah ittiba'an li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam. Maka yang afdalnya huwa fal afdalu lahu al-fitrah, yang afdal sebaik-baik dia berada di Arafah mengerjakan haji, dia tak berpuasa kerana ittiba'an li fi'lihi, mengikut perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi minum jenuh. Nabi minum di atas unta tu, Nabi nak tunjuk kepada para sahabat, kita jangan pernah nak contoh Nabi cari mana-mana unta, panjat unta, minum mata unta. Janganlah dulu minum kan. Ya. Kemudian timbul pertanyaan, wa hal samu lahu makruh au khilaful aula qaulan. Bagaimana kalau mereka yang berpuasa, apakah hukumnya makruh ataupun khilaful aula, menyelisihi yang lebih utama? Tapi tak puasa, pasal apa you puasa? Bukan kamu buat haji berada di Arafah, Nabi tak puasa, Nabi minum, pasal apa kamu puasa? Apakah hukumnya makruh atau menyelisihi perbuatan Nabi?
Qaulani, di sini ada dua pandangan. Ala anna haditsan nahyi an sawmi dilha. Pandangan yang pertama, hadis itu menegah an-nahy. Ya, tegahan ini dia ada dua. Satu tegahan, kalau kamu buat, nanti tegah, jangan. Kamu buat, hukumnya haram, berdosa. Satu lagi tegahan, nahyu tegahan, dia tak berdosa. Yang makruh ini dia ada dua. Satu makruh ditanzih, satu makruh ditahrim. Dua-duanya tak berdosa, cuma bezanya makruh ditanzih dibenci semata-mata, ditanzih. Kalau makruh ditahrim ini dekat-dekat dengan haram, dekat-dekat tinggalkan. Walaupun kalau kita buat, dia tak berdosa. Makruh ditahrim dekat dengan haram. Yang ini lebih baik kamu tinggalkan. Kan? Kalau makruh ditanzih, ditegak semata-mata. Ya. Baik, bermaksud ada dua perbahasan para ulama bagi mereka yang berpuasa. Puasa hukumnya makruh. Maksudnya kebanyakan ulama berpandangan bukan haram, makruh ditanzih. Ada juga yang berpandangan makruh ditahrim. Apa maksud makruh? Letih, pernah, lapar, dahaga, apa pahala. Kalau kamu buka, apa pahala? Ya. Pasal Nabi berbuka tidak menganjurkan berpuasa kerana bagi mereka yang berada di Arafah ini adalah perayaan. Bagi mereka, bila perayaan mereka tak dibenarkan, tidak diharuskan berpuasa. Ketika itu, pada hari itu adalah hari yang terbaik, yang paling baik. Nah, kalau kita lihat dalam kitab Lataiful Ma'arif karangan Imam Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, saya memiliki kitab tersebut dalam bahasa Arab. Perhatikan baik. Dalam masa sehari, dalam masa setahun, bulan 365 hari kalender Masih, 350 hari setengah kalender Hijriah. Sehari dalam setahun, hari yang terbaik, hari yang paling baik adalah hari Arafah. Dalam seminggu, hari yang terbaik, yang paling baik adalah hari Jumat. Seminggu. Malam yang terbaik dalam sahur adalah malam Lailatul Qadar. Siang yang terbaik dalam masa setahun adalah siang 1 Zulhijjah sehingga 10 Zulhijjah. Puasa yang terbaik, yang paling baik dalam sahur, yang ini puasa sunat, bukan puasa wajib, adalah puasa pada hari Arafah, sebab ganjarannya dapat. Kalau puasa Muharram, dosa setahun yang terdahulu juga, dosa yang akan datang, Nabi tak disebut. Maka sebab itu, tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah, kita jangan pindah-pindah. Timbul pertanyaan, saya mengajak malam tadi mengajak satu tempat, mau tanya usaha. Dalam kepala saat kita berpuasa ni saat hari Arafah, nak tanya saat hari Arafah di Mekah hari Jumaat. Kita hari Sabtu 9 Zulhijjah, kita tak ada hari Arafah 9 Zulhijjah. Di sana hari Jumaat, kita 9 Zulhijjah hari Arafah, di sana di Mekah hari Jumaat, hari istiadat kita hari Sabtu 9 Zulhijjah. Pasal di sana raya pada hari Sabtu, kita raya pada hari Ahad. Persoalannya kita nak puasa Jumaat ke Sabtu. Kalau merujuk kepada hadis, dia yang tanya, dia pula yang explain. Saya kata pertanyaan betul, jawapan tak juga jawapan saat betul explain. Pandai tak ada jawab. Arafah ni ada di Mekah, yang mana ada bumi mana tak ada. Malaysia mana ada Arafah tak ada. 9 Zulhijjah ada, itulah satu. Okey, teruskan. Maka oleh sebab itu hari Arafah di Mekah pada hari Jumaat dari istiadat, kita pun puasa hari Jumaat sebab hadis itu sebut hari Arafah. Mana ada Nabi sebut 9 Zulhijjah? Betul lah sah. Bentuk pertanyaan, bentuk eksplisit. Dia yang bertanya dia jawab. Saya kata habis dah kamu bertanya. Jadi bagi saya sah, bagi saya dan tak tahu pandangan siapa lah. Puasa kita pada hari Jumaat.
Agak-agak lah saya kata, kalau saya jawab, kamu nak pergi lupa kena, saya menjawab, belum tahu bisa. Pandai kan melawak gitu. Tapi saya tak marah, tak marah. Pasal kita berdakwah, kita sampaikan yang hak, sampaikan yang benar. Ikut, alhamdulillah, tak ikut, terpulang. Kerana hidayah di tangan Allah, bukan di tangan kita. Waktu kita nak marah itu, kita jaga pemegang, jangan. Ada penceramah kumpul ya Allah, Masya Allah, tak ikut yang marah. Kamu yang menolak Quran, kamu menolak hadis, kamu jadi orang kufur. Kita tak ikut, bukan masalah kita menolak Quran hadis, mungkin waktu begitu. Maksudnya kita jangan marah dia, jangan jawab-jawabnya. Di mana tempat? Oke, sebelum saya jawab, sikit dia tanya kita. Sembahyang di seluruh dunia orang sembahyang, di Mekah, di Madinah orang sembahyang. Baik, jangan kita bantu saat nanti dulu saya dengar saya cakap. Saya nak jawab dia punya soalan tadi saya kata. Tapi orang itu okey betul. Di Mekah orang sembahyang, di Malaysia orang sembahyang. Kamu sholat zuhur, kamu kan waktu sana ke waktu sini. Waktu sini lah saat di mana kita berada, kita ikut. Sana zuhurnya 12.30, kalau kita 1.20. Kenapa kita semayang 12.30? Pasal waktu di Mekah 12.30. Tak mana boleh zat, belum masuk waktu. Okey, di mana tempat kita berada itu jawapan. Pihak yang berotoriti, mereka kata 9 Zulhijjah itu hari Sabtu kita puasa. Kerana 10 hari raya Aidul Adha, hari raya itu tak boleh puasa. Maka kita berpuasa mengikut apa yang telah diputuskan oleh pihak yang berotoriti, di mana tempat kita berada. Nah, kesimpulannya kalau pandangan saya, kenapa saya tak tahu? Salah itu saya tak tahu. Kalau bagi saya kita puasa pada hari Sabtu, bukan hari Jumat. Betul, saya tak menafikan Arafah itu memanglah dibuka di mana tempat lain. Tidakkah Nabi bila sebut hari Arafah, tanggal 9 hari Arafah itu adalah tanggal 9 Zulhijjah? Tadi kan di awal saya dah sebutkan. Hari Arafah ittifaqul ulama kata 9 Zulhijjah. Ya, Arafah ini hanya berarti Mekah. 9 Zulhijjah itu hukumnya sunat kita berpuasa. Maka di Indonesia dah diputuskan hari Ahad kita menyambut hari raya Aidul Adha hari Sabtu. Wallahu a'lam. Apapun Allah Ta'ala ya Allah yang lebih pahala mentahmi. Okey, kita dengan mama yang saya nak lanjut sikit. Masuk waktu berapa minit lagi? Berapa minit? Sikit ya, sikit. 2-3 minggu yang lalu, 2-3 minggu yang lalu saya mengajar satu kita bahagia sikit. Ini yang saya nak ambil perhatian tuan-tuan ibu dan ambil perhatian. Kita dalam benda kita rasa tak pasti, kita yang jaga. Ya, begitu juga salsa, kadang-kadang ini tak pasti. Tapi oleh kerana kita dosa dan cakap yang mungkin tak jawapan dulu. Jadi mau tak mau dia jawab apa dia pun tak pasti. 2-3 minggu yang lalu saya mengajar satu dalam kuliah itu mengajar saya tersebut tuan-tuan ibu yang dirahmati Allah kan sekarang ibu saya mengangkat mengajarkan kepada haji. Saya menyarankan mana-mana yang tak nampak kita buat rayu. Tak nampak rayu yang pertama buat rayu yang kedua. Tak nampak rayu kedua kita jangan dibuat. Jangan beda dengan besar rayu kali ini. Mudah-mudahan kita berjaya. Tapi kuliah ada salah isyak saya nak keluar ada satu anak muda. Oh saya tahu rupanya merayu ni tak semestinya orang tua, orang muda pun boleh. Tidak mana saya tahu ada satu anak muda sat-sat sekejap saat ini. Ustaz ada hal kan? Saya kata saya tak ada hal, tapi saya buat boleh anak balik rumah. 2-3 minit boleh saya masukin bahasa apa haji. Saya mahu. Besar dia kata. Tapi kan saat kita dalam kuliah Ustaz, tak nampak kali pertama, rayu kali kedua, tak nampak kedua, rayu kali ketiga, saya rasa. Tapi saya faham, bukan kenegaan saya lah saya merayu kali ketiga saat sangkut. Saya tak tanya umur dia, tapi saya bilang gagak 30-an muda. Saya dah tersaat gitu. Kali ketiga saya sangkut. Okey, apalah. Lepas tu dia katakan saya nanti berangkat ke ujung-ujung Ustaz.
Sebelum saya tanya Ustaz, saya nak cerita sikit juga Ustaz. Ada masa Ustaz? Boleh, saya kata silakan, saya boleh dengar. Ada masa saya mendengar. Jadi semua uang katakan saya, bila saya berangkat akhir, saya kena ambil haji ifrad. Semua uang kata bila saya berangkat akhir, ambil haji ifrad. Tak apalah, semua uang kata saya guna yang dia, semua uang kata itu saya tak ambil pun Ustaz. Lepas tu semua pelaku Ustaz kata, kamu terbang akhir, kamu kena ambil haji ifrad dan kamu untung dan berbuat. Sebab Nabi mengerjakan haji ifrad, artinya kamu menepati sunnah Nabi. Persoalannya Ustaz, saya nak buat tamattu. Pasal saya nak kira tu lebih kurang 7-8 hari. Lama juga Ustaz kalau ifrad ni pakai ihram je betul. Kita yang dah mengerjakan haji kita tahu kan 7-8 hari Ustaz. Saya ingin dengan Ustaz dulu, ya boleh ya? Minta dia 1 minit, saya nak selesaikan Pak. Boleh ya? Saya sekejap. Jadi persoalannya saya nak mengerjakan tamattu, tapi semua orang kata akhir kena ifrad, semua ustaz-ustaz kata akhir kena ifrad, dan saya buat ifrad, saya untung kerana Nabi mengerjakan ifrad. Apa pandangan Ustaz? Sebelum saya jawab sikit je, Haji Syukri saya nak tanya, betul tak kalau kita terbang akhir kita kena memilih haji ifrad? Betul atau tidak? Okay. Soalan yang kedua, benarkah Nabi mengerjakan haji ifrad? Betul atau tidak? Itu je soalan. Kalau salah tak apa je, jadi jangan takut. Saya tak ada ranking tetap tapi tak pernah saya kontak ke play kita ada. Betul atau tidak Nabi mengerjakan haji ifrad? Betul atau tidak? Tak. Betul. Tak. Okey, saya beritahu. Lalu habis itu saya beritahu. Saya kata maaf. Dengan baik-baik saya buat. Kerana Pak Haji ini saya kata saya terlibat. Saya tahu saya tak walaupun tahun ini saya tak pergi. Pasal diikut putih, diikut mana yang belum pergi dipergikan dulu. Jadi berlakuannya. Tahun 2019 alhamdulillah saya sebagai pejabat. Saya tahu terlibat dalam Pak Haji. Saya biasa mengajar Pak Haji. Jadi saya dah biasa bukan anak duduk. Kita ni pandai bukan. Saya nak bagi tahu kamu. Penerbangan akhir tak semestinya haji ifrad. Boleh tamattu, boleh qiran, boleh ifrad. Tapi bila kamu sebut semua ustaz-ustaz, tak betul. Boleh tamattu. Kemudian yang kedua saya nak bagi tahu, Nabi bukan mengerjakan haji ifrad, Nabi mengerjakan haji qiran. Ustaz, sebentar, ada yang jawab dulu. Saya uraikan, saya explain. Nabi mengerjakan haji qiran. Nanti kamu balik cari kitab Fiqh As-Sunnah karangan Syekh Syafi'i rahimahullah ta'ala. Dalam kitab itu menyebut Nabi mengerjakan haji qiran. Saya sebut tadi. Lepas itu rujuk dalam kitab Zadul Ma'ad karangan Imam Ibnu Qayyim rahimahullah ta'ala. Beliau juga menyebut perkara yang sama. Beliau wafat tahun 751 Hijrah. Nabi mengerjakan haji qiran. Buka dalam kitab Fathul Bari karangan Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Beliau wafat tahun 852 Hijrah, umurnya 79, mensyarahkan kitab Sahih Al-Bukhari. Nabi mengerjakan haji qiran. Nanti buka dalam kitab Syarah Muslim. Sahih Muslim disyarahkan oleh Imam An-Nawawi. Imam An-Nawawi wafat tahun 676 Hijrah, juga menyebut perkara yang sama. Nanti kamu buka dalam kitab Fathul Madhi karangan Syekh Muhammad Idris Al-Marbawi, juga Nabi mengerjakan haji qiran. Tenanglah dia sebentar. Lalu dijawab kasih saya, pertama kali saya dengar yang Nabi mengerjakan, kerana yang saya dengar sebelum ini semua ustaz-ustaz kata haji ifrad. Masya Allah. Sebab itu kalau kita tak pasti, kita kena ukur. Kalau kita tak pasti, kita jangan jawab. Itu yang saya kata. Bukan semua ustaz-ustaz dia boleh mengajar adalah itu. Kalau kita nak kontek, mungkin saya berangkat mungkin salah atau tersilap. Tapi yang heran ni bila disebut semua ustaz-ustaz, bila saya jelaskan begitu dia macam terpelanjang. Pertama kali ini saya dengar yang Nabi buat haji qiran. Masya Allah. Boleh faham? Okey, kita berhenti bersama ini, kita masuk ke isu. Sebab itu kita, kalau kita rasa betul nanti fas'alu ahla dzikri kuntum la ta'lamun, surah An-Nahl. Yaitu yang ke-14 ayat 47. Tanya olehmu kepada orang yang mengetahui sekiranya kamu tak mengetahui. InsyaAllah kita sambung boleh kita masuk ke dalam. Yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita
baik. Assalamualaikum.